Oh, surprise, surprise, rapscallion again. I ni gyd yn greaduriaid sy'n lico'r cyfarwydd. I ni gyd â routines bach i ni wedi dod i arfer â. Actually, na, dwi'n... Na! Dwi'n useless gyda cadw routine. A smo ni'n wahanol i unrhyw un arall. Fi a'n wraig. Bach yn clashy, dydy? Mae'n gwisgo be, fatha five outfits in one yn fan'na. Ond gall newid ddigwydd i unrhyw un, unrhyw amser. Ma' hwnna'n enjoio'r bwyd di. Creepy! On and off. Tymed bach yn od, ie. O, be sy 'di ddigwydd? Be ma' nhw 'di neud? Nag yw cân yw wnna? Ar y bryn roedd pren, o pren braf. Dwi ddim yn gwybod e os mae e. Yn gynta mae'n gweud bod fi ddim yn neud dim byd iddi, a wedyn pan fi'n cynnig i fynd â hi ffwrdd i rywle neis, mae'n gweud bod angen mwy o rybudd arni. Rel ddynas. Ti methu ennill nag wyt? Na. Can't do right for doing wrong. Ie. Dyna sy'n digwydd e. Ie. Dwi'n gwybod sut mae'n teimlo. Chi gyd 'r un fath ach. Beth am yn ordor ti, Glyn? Yr holl ffroge? Ti ffaelu disgwyl i fi jyst newid 'y nghynlluniau i jyst fel 'na? Pa fath o gynlluniau, cariad? Nes ti ddim sôn am unrhyw gynlluniau. Dyw hwnna ddim o dy fusnes di. Snappy! Y cwpl sy'n mynd i ffwr' yn bicrian i weld lot 'dyn nhw fatha ma' 'na issues yna ia? A ma'r cwpl arall fatha 'dyn nw'm yn siarad efo'i gilydd i weld. Yndi, yndi, dau gwpl rŵan. O, uffernol. Uh-oh. O, mae'n pipan. Pwy 'di hwnna? Waw, ydy fe? Mae hi'n cael affair. Cheeky gal. No way bo' hi isio mynd i ffwr am weekend, 'cos ma' bob dim mae isio reit yn fan'na. Bloody hell spells. Bloody hell spells. Mae fe 'di gweld rhywbeth nawr yy bo' e ddim fod i weld. Hmm. Fi ddim eisiau gweutho ti achos bydd yn ypseto ti. O falle ddim. O. Pwy 'di 'onno 'di chwaer 'i ia? Chwaer 'i ia. Ma' rwbeth yn myn' mlan. Rhwng Herbie a Sylvia. Ie ma' fe'n anodd yndyw e t'mod ma'r perthynas gŵr a gwraig a perthynas dwy wâr ma' ma'r tensiwn 'na. O' ti'n gwbod nag o' ti? Yes! Pam na wedest di wrtho fi? Mae o'n secret. Yndi ond ti gor'o' rhannu efo dy ŵr dwyt? Achos bob tro ti'n gweud celwydd ma' dy wefus ti'n woblan, ti'n rhy onest. Wel, fatha chdi. Os dwi'n gwybod rhywbeth, dwi'n deud wrth like deg person gynta. Ie, dwi'n gwybod, Maisie. Dyn ni'n gwybod. Ni'n gwybod. O, romantic. Ni'n socan. Gallen ni gynnu tân. Yn y mans. Ma' digon o gôd 'na. Dwi'n me'wl mae o'n trio sbeisio petha i fyny 'wan am bod o 'di deud hynna. Ti'n meddwl? Yndw. Wel ma' Glyn a Sylvia dal i ffwrdd eniwe so pam ddim? Oi. Oi. Dere dy got. Dyna chance i fi. Gad i ga'l chance i gyrraedd trwy'r drws. Isio hanky panky mae o go iawn sti. Dim. Dwi'n me'wl. Dyfe ca'l ti mas o dillad gwlyb 'na de. Take it off! Oh, come on, I drop the Y fronts. Ma' dim fel 'a. I mean, get some new boxers. Oh, look out. Codi off, boys. Golwg arno oes? Bach yn cringe ydi o de? Golchi bidlan y sinc 'ma ia? Ww, mae o 'di ecseitio. Mae 'di ecseitio. 'Di o'n yy is he getting a bit lucky tonight Carwyn? O ma' isie neud mwy na jyst hynna. Beth 'dan ni gweld nawr? O! Glyn! Be ffwc ti'n neud 'ma Clive? Pam bod o'n flin? Mae newydd ffeindio allan am ei wraig dwi me'wl. Ateba fi y bastard! Be' sy'n myn' mlaen yma? Ond dwi chal i ŵan. Gweud rwbeth! Say Neud rhywbeth, come Just on, please. headbutt o fe. Na! That's a bit extreme, ife? O, fi di wasto botel o win. Ddim angen ei hynna chwaith. Doedd ddim marw? Do, sbia na fo. He's a bit like Cluedo, hwn, dydi? Yndi. Oh, shit. Margaret in the hall with the wine bottle. Oedd eisiau sboisio fyny bwyd i do. Literally, di wneud o wan do. I fod yn deg, bydde dim os dy fi sut ti wedi lladd gŵr fi.